Dan Pada kapasitasnya setelah uji emisi, setelah nanti sertifikat uji tipe ini kami pegang, perkiraan saya bisa 4 sampai 3 sampai 4 kali lipat. Yang 3 sampai 4 kali lipat. Ada gua perhatian itu Metro TV, punyanya siapa itu ya? Oh, ya. Metro TV itu punyanya siapa ya? Mobil SMK istimewa dipesan udah 6.000 unit. Kalau mau ya. Dan sekarang banyak itu ya di jalan-jalan itu ya SMK itu ya. Banyak, guys. Ya beda lah sama tukang obat. Gimana? Ma, kalau tukang obat itu kan kita ragu-ragu mau belinya karena sebagian besar mungkin itu ngibul. Kalau Pak Jokowi kan kagak ya. Ngopi dulu ya. SMA itu kan nggak ngibul ya. Gimana sih lu? Yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN. Yang interview udah dubes aja 6.000 pemesan itu entah kemana. Masa iya pesan tanpa memberikan UTJ pesanan? Ya kemana nggak tahu lah ya. Mesen obat apa mesen obat apa mesen mobil sih? Dia ada tukang obat parah looking. Iya. Gua ngetawain ini bukan ngetawain itu ya, bukan. Bismillahirrahmanirrahim guys, sekarang ada babe rolen. Babe roti molen. Roti ini dibuat yang pasti rasanya enak ya, ada 3 rasa. Nih, ada pisang keju, ada tape keju, ada pisang coklat. Ini dibuat tanpa bahan pengawet dan melayani pesanan-pesanan kalian yang seputaran Jabodetabek, bisa buat nemenin ngopi, buat acara-acara boleh. Dan ini karena gue paling suka pisang keju, nih gue dulu yang nyoba nih. Nih dia tuh kayak crunchy-crunchy gitu depannya tuh. No. Lu tahu kerannya di depan nih, terus di dalamnya empuk. Ya Allah. Udah nggak usah lama-lama, lu kalau kepingin langsung pesen aja, itu ada nomor W A-nya, nanti gua kalau cantumin, ada juga I G-nya, langsung pesen, langsung pesen. Murah segini, cuman nanti dia tanya itu 35.000 kalau nggak salah, ya. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya, juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum balada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim, amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo, YouTuber receh yang tetap santuy, tetap akal sehat. Dan jangan lupa ngopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi janabi wa alihi. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, berjuang merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia dimanapun kalian berada. Semoga kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun, dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian itu menjadi sakit penghapus dosa, penambah pahala, sakit yang insya Allah segera disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sehat yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, konten kita kali ini adalah tentang kembalilah presiden kita, Bapak Joko Widodo, lulusan UGM. Yang beliau itu lulusan kehutanan, tapi beliau punya bisnis, jadi wajar aja kalau beliau itu bagus dalam sistem penjualan, ya, salesman. Jual-jual itu bagus ya, pernah punya bisnis ya. Jadi gue ngelihat ada satu postingan begini ya, nih. Silakan simak dua video ini. Dulu sales SMK, sekarang sales IKN. Beda tipis sama tukang obat pinggir jalan. Aduh, beda lah. Tukang obat itu kan ngibul, kalau beliau kan kagak ya. Kalau tukang obat kan kadang-kadang ngibul ya. Ya, tukang obat yang pinggir jalan begitu, ya. Gue jangan-jangan nanti disomasi sama tukang obat pinggir jalan. Nggak semua sih ngibul ya. Tukang obat pinggir jalan nggak semua sih ngibul. Tapi kalau Pak Jokowi kan enggak lah. Coba kita lihat ya dua video ini dan kita akan lihat komentar netizen ya. Kita akan lihat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Videonya gimana? Ah. Saya kira apa tergantung dua ya. Nanti kalau masuk ke pasar harganya bagus, harganya murah, dan kualitasnya baik, hanya itu aja. Kompetisinya ada di situ. Kalau kompetisi ini kita bisa masuk dan bisa kita produksi, saya kira nggak ada masalah. Kita Nggak ada masalah SMK. Wah, luar biasa SMK ini. Mungkin tidak usah diberi fasilitas apa-apa, nggak perlu. Biar kompetisi di pasar saja. Sekarang berapa sih harganya yang bisa dijual nanti? Kira-kira. Hitungan terakhir 95, tapi 95. Nanti kalau sudah produksi massal tentu saja ada rekalkulasi lagi. Tetapi yang kita juga sekarang ini bingung, pesanan sudah kira-kira lebih dari 6.000. Pesanan udah lebih dari 6.000, luar biasa. Luar biasa. Lebih dari 6.000, guys. Lebih dari 6.000. Ngopi dulu gue. Oh, luar biasa SMK-nya Pak Jokowi ini. Dan Pada kapasitasnya setelah uji emisi, setelah nanti sertifikat uji tipe ini kami pegang, perkiraan saya bisa 4 sampai 3 sampai 4 kali lipat. Yang 3 sampai 4 kali lipat. Ada gua perhatian itu Metro TV. Punyanya siapa itu ya? Ya. Metro TV itu punyanya siapa ya? Ya. Pesan. Padahal kemampuannya baru 200 300. Kira-kira 200 sampai 300. Jadi kalau Mas Tommy mau pesan sekarang, inden, nunggunya 3 tahun. Bah. Begitu sangat istimewanya mobil ini. Istimewa mobil itu. Itu mobil istimewa. Mobil SMK istimewa. Dipesan udah 6.000 unit. Kalau mau ya. Dan sekarang banyak itu ya di jalan-jalan itu ya SMK itu ya. Banyak, guys. Ya beda lah sama tukang obat. Gimana? Ma, kalau tukang obat itu kan kita ragu-ragu mau belinya karena sebagian besar mungkin itu ngibul. Kalau Pak Jokowi kan kagak ya. Ngopi dulu dulu ya. SMA itu kan nggak ngibul ya. Gimana sih lu? Lanjut, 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 lanjut. Bapak Ibu bisa pilih Ayo. Mau di mana, mau investasi di sebelah mana, mau di kawasan inti, ya harga. Bentar. Nggak boleh ketawa ini. Ini nggak boleh ketawa. Gue pernah bantuin soalnya. Gue ulangin ya, gue ulangin ya, ya, gue ulangin ya. Nggak boleh ketawa. Pak Presiden lagi mempromosikan IKN. Nggak boleh ketawa. Mau di mana, mau investasi di sebelah mana, mau di kawasan inti, ya harganya beda. Di financial center, di kawasan healthcare center, di kawasan education center, di housing area, di tourism area, silahkan. Saya sampaikan ini adalah kesempatan pertama dan kesempatan emas yang tidak akan terulang lagi. Inilah saatnya mencatat sejarah Indonesia dan inilah saatnya melakukan lompatan. Sejarah Indonesia 160 tahun HGB-nya. Ya, berapa tahun itu ya? Sejarah Indonesia. Dulu dijajah Belanda 350 tahun, sekarang. Ya, inilah sejarah Indonesia dicatat dan saya boleh bantuin ya, Pak, ya. Yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang SMK, yang IKN. Ya. Oke, kita lihat apa kata netizen Twitter langsung, guys. Kita ke Twitter ya, guys. Let's go to Twitter, guys. Jangan ketawa. Oke, kita udah lihat di Twitter. Sekarang kita udah sampai di Twitter. Kita lihat apa komentar netizen di Twitter. Pembohong yang merusak Republik ini, wawancara dapat bonus jadi dubes dari hasil jilatan. Aduh. Enggak lah, masa tukang bohong sih? Masa sih Pak Jokowi tukang bohong, kan kagak ya. Kalau ini jelas ngibul, aduh. Jangan ketawa. Yang reporter jadi dubes Singapura. Oh iya ya, reporter yang di Metro itu ya. Metro itu punya siapa sih? Apa sih partainya Metro itu? Yang punya Metro? Oh, gampang lupa sih kita ya. Kita mah gampang lupa. Serendah itu jabatan presiden sampai rela jadi sales kedaulatan. Aduh. Ucapan dia ini entah penghinaan, entah kebenaran. 15. Ini katanya tadi nih. Bukti Jokowi penipu, ingkar, tukang klaim, bohong, pencitraan, ngasal, indikasi korupsi, dan kini arogan. Hanya budak yang milih orang begini. Nah lu. Tapi kan tadi sekarang, iyalah. Itu dulu. Kok bisa-bisanya tadi yang dulu waras sekarang jadi goblok? Lu. Ah. Mungkin alumni UGM banyak yang ngibul sana sini tanpa capek dan malu gini ya. Cuma dia aja yang kelihatan mendunia. Si palsu bisanya berbohong, menipu, berdusta sambil pencitraan. Aduh. Bukan doktorandus, bukan insinyur, cuma tukang obat. Aduh. Aduh, jangan ketawa. Melakukan lompatan. Hop, hop, hop. Kalau jadi sales padahal itu paling sesuai, cocok daripada jadi memimpin Konoha. Yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN. Yang interview udah dubes aja, 6.000 pemesan itu entah kemana. Masa iya pesan tanpa memberikan UTJ pesanan? Ya kemana nggak tahu lah ya. Mesen obat apa mesen mobil sih? Dia ada tukang obat parah looking. Iya. Gua ngetawain ini bukan ngetawain itu ya, bukan. Prestasinya meroket dari sales mebel jadi sales SMK, sekarang jadi sales IKN. Salut. Meroket. Sa. Meroket itu kan begini ya. Set, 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 sa. Aduh ya Allah, nggak bisa tahan tawa gue. Kalah deh. Mending sales SMK biar ngibul, nggak makan tempat, nggak ngerugiin negara, nggak ada yang dijual, nggak ada yang diproduksi. Lah kalau IKN capek raya ngusir penjajah, sudah merdeka minta dijajah lagi 160 tahun kan gelo. Iya juga ya. Iya juga ya. Aduh. Iya ada betulnya juga kalau SMK nggak terlalu ngaruh ke rakyat, tapi seorang presiden kok bisa ngibul kayak gini, sedih tapi mau gimana? Mas itu ngibul sih guys. Jadi itu ngibul, enggak lah ya guys. Gue nyalain rokok ya guys, tapi jangan tahan deh, gue udah diomelin ngerokok di kamera. Presiden Orde Lama, Presiden masa Orde Baru, Presiden masa Reformasi, Presiden masa kayak begini. Anjir. Yang memang yang satu itu nggak ada pantes-pantesnya. Aduh. Yang lain nggak pakai jas hujan loh. Maksudnya yang di sini nih, nah ini kan yang di samping-sampingnya nggak pakai jas hujan ya. Duh. Nasib IKN akan lebih tragis dari SMK. Aduh, lebih tragis dong itu. IKN, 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 yang IKN, yang IKN, yang IKN, ya, yang IKN. Oh, tak lutut dia itu cuma sebatas boneka oligarki. Aduh. Selain tukang kayu, sukses jadi tukang tipu dan tukang palsu ijazah juga. Lu. Asem mulut gue. Asem. Silakan dari dulu cuma jadi sales, kapan jadi presiden? Aduh. Kan sekarang presiden, guys. Gimana sih lu? Levelnya naik ke sales bangsa, menjual negara. Dari sini kita mendapat pelajaran berharga. Kenapa bisa banyak manusia akan menjadi pengikut Dajjal, padahal jauh dari sudah diperingatkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ya, bahwa Dajjal adalah pendusta yang akan mencelakakan manusia yang jadi pengikutnya. Oh, iya, pelajaran itu, guys. Memang berbakat dan cool sekali, itu yang membuat Denny Siregar tujuh jatuh cinta sama beliau. Pak D dan Buzzer RP bagaikan mur dan baut, yang satu berbohong, yang satu lagi menutupi kebohongan. Klop dah! Duh. Dia pernah dipercaya wali kota 2 kali, 1 kali gubernur dan 2 kali presiden. Catat, belum pernah ada di Indonesia. Iya, sukses. Modal gini, iya. Udah itu. Kalau gini emang nggak perlu ijazah. Bener lah. Skill, ijazah itu apa? Skill. Ntar kalau salesnya sama-sama bisa IKN itu juga akan jadi proyek yang hanya dalam impian belaka alias hoax. Masa hoax itu, guys? Mari nilai sendiri, bahkan sekelas penyalak si Dede Brengsek bisa diangkat jadi komisaris BUMN. Wajar kalau kelasnya turun betul. Bukan rakyatnya yang berotak kampungan, tapi justru penguasanya yang membuat bangsa makin terpuruk karena kelakuan kampungan mereka. Ya Allah. Duh, mukanya begitu amat. Kapan peringatannya Hari Hoax Nasional? Hari Hoax Nasional kapan ya? Mungkin pas sampai ditetapkannya orang gila boleh milih itu kali ya. Kali begitu ya. Mungkin karena dulu pengalaman jadi sales mebel, makanya cocok kalau jadi sales. Dan benar, semua dijual-jualin sama si Mukidi. Siapa ya Mukidi ya? Kalian ada kenal Mukidi itu siapa, guys? Bacot jamban kibul. Aduh, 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 aduh. Dari video ini bisa ditarik kesimpulan. IKN dibangun agar SMK bisa beredar dan mengaspal. Nih, komentar tergege, komentar luar biasa dari netizen Twitter yang kali ini jatuh kepada @Jaini 6057330. Ya, ini harus di retweet, guys. Namanya juga pedagang mebel, pasti luas jualannya, maklaran, anjir maklaran, tanda tangan tuh Pak Presiden itu, guys. Jangan ngerendahin sales dan tukang obat pinggir jalan lah. Sales dan tukang obat tuh biasanya pinter ngomong, lancar bicaranya, dan temponya cepet, nggak kelogap-kelagap kayak gitu. Oh iya bener juga ya, bener juga ya, anjir. Iya bener juga ya. Tukang obat tuh ngomongnya iya itu nggak gitu. Iya. Ya yang mau ini, yang mau itu, yang mau ini, yang mau itu, lancar gitu ya ngebacotnya ya, enak. Iya. Tapi kalau ini kan ya yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN dapat bonus gitu ya. Ya. Yang gue bingung urat malunya pada kemana ya orang-orang yang ada di video ini. Makanya tuh kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, al-haya'u minal iman. Malu itu sebagian daripada keimanan. Ya kalau orang udah hilang iman, hilang malu, ngopi. Aduh. Dan itu tadi, iya. Hasil wawancara ini Tommy dapat hadiah jabatan Duta Besar Indonesia di Singapura. Bagus juga garis tangannya. Iyalah. Iya, dapat hadiah. Oh, si Tommy itu dapat anu ya, jabatan ya. Awal jadi sales mebel, naik tingkat jadi sales SMK. Naik lagi jadi sales IKN ya, Om. Oh iya, naik, guys. Apa? Jenjang karir yang meroket. Rangkap jadi sales, Kak. Aduh. Gede banget gua lihat mukanya, pret. Cuy, buset sadis. Sadis gua ngebacain doang ya. SMK lambangnya mirip cebong berenang ya. Oh, iya juga ya. Iya ya. Bener juga ya. Iya. Tukang obat hanya sedikit yang dikorbankan. Ini sak negara bang jadi korban si ijazah palsu kudu ditotok karo palu, tutuk karo palu. Aduh, sadis ya. Jangan dah. Semoga nasibnya sama, sama-sama misterius. Jadi film dong. IKN yang terbengkalai, begitu ya filmnya kalau jadi film ya. Enggak lah, enggak terbengkalai ya. Ternyata selain harga bahan pokok yang stabil, ngibulnya juga stabil, anjir. Ngibulnya stabil, guys. Stabilisasi ngibul. Gitu gimana ya? Bisa bikin kata-kata, kalimat-kalimat indah gitu. Memasyarakatkan ngibul dan mengibulkan masyarakat. Anjir. Aduh, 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 aduh. Jadi sales barang yang nggak pernah ada. Adalah, adalah. Ini apa nih? Surat terbuka penganjur Indonesia Bangkit, gotong royong persiapan Indonesia Bangkit. Oh, surat terbuka. Naik level setelah 7 tahun dari sales jadi marketing. Mau lu kebiulin kedua kalinya, gue sih ogah. Banyak yang mau kok. Ih, banyak yang mau. Ih, banyak yang mau dikibulin. Lebih percaya ada yang order mobil di kota Saranjana daripada keliweran SMK. Framing positif media tentang SMK, framing negatif tentang serangan wanita bercadar ke istana bawa pistol merupakan bukti gagalnya pemerintah mencerdaskan bangsa ini. Nah tuh, iya mainnya framing sih. Aduh, ternyata yang lompat ke sana WNA Cina semua ya. Dan ini saatnya melakukan lompatan. Dustamu selangit. Aduh ya Allah, ngomong apa sih nggak jelas banget. Kira-kira Jokowi itu bohong apa ngibul sih? Anjir, bohong apa ngibul? Yo, satu obat ini bisa membuat mendadak tumbuh rambut. Kan gua botak. Orang botak jualan obat rambut, nggak nyambung ya. Aduh, akankah IKN bernasib sama dengan SMK? Kita nantikan sama-sama. Nah ini meroket nih, meroket. Udah guys ya, nggak usah lama-lama. Jadi ya begitu guys ya. Beliau ini sekelas presiden. Tapi memang dulunya beliau punya perusahaan mebel dan pernah menjual juga SMK yang sudah dipesan 6.000 unit dan sekarang beliau menjual IKN. Jadi jangan samakan dengan tukang obat, benar juga ya, tukang obat itu ngomongnya lancar bu. Kalau beliau kan itu tertatar yang begitu udah ya, udah gitu aja guys. Ini hiburan malam minggu gitu ya. Hari Sabtu malam minggu, mudah-mudahan kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat deh ya. Kalau ada yang sakit jadi penghapus dosa deh. Mudah-mudahan ini terhibur. Ini hiburan guys. Gue udah sampai capek banget gitu yang ngelihat keadaan negara ini ya, buat hiburan aja guys, buat hiburan. Kita minta sama Allah mudah-mudahan bangsa ini jadi lebih baik. Udah gitu aja ya guys. Gua Bapak Aldo minta maaf kalau ada salah. Sampai jumpa di konten-konten gua berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang IKN, yang IKN, yang IKN, yang IKN, bonus, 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 bonus. Siapa tahu pasti kainnya jadi, SMK-nya keluar. Yuk, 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 lanjut, lanjut. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum balada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim, amin ya rabbal.